Guanglou bam gaymei, nzianmei, pastor, deacon nunc, khatni phuamling tuang members guay ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu the. Sa hei neihla zaeng gaymei Pastor Installation Program of Pou Guangdizuan Panmei, Phuaibut Baptist Church, RBCC tuang program khang hei aniu huayneyna bammei tei gayna guang tangclou the. Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, Ravguangc ruina mathiuna ta suaihiamloumei sw diu. Reymei khou installation tuang program hei kumna takei khou, kaneimei khou gaychamv tei duina sini kumna share swlou dat khang ning the. Kummei thei thu, abiak thangc ruina aniu nzianmei, chakhwang swlou nuhmei Pou Guangdizuan Panmei ta kaulou pi tuang the, mata khat khou hei guanglou pw tho. Abiak thangc. Kummei thei kaneimei khou aniu tuang church clerk ruina mi tuang pastor installation sw nimei tuang khang hei phuamling rui da dingloumei tei mata khat guang a secretary rui paulou pw tho. Phuamling tuang latdyn, date 29 month 12, 2025 nung, Phuaibut Baptist Church rui Pou Guangdizuan ta pastor sw khang dinglou the. Meeting chairman Pinthanlung Gonmei, pastor, recording secretary Tracy Panmei. Thuanc ku the, aram Phuaibut Baptist Church tuang phuamling rui annual meeting khou dingloumei theilayna, sa hei mi tuang pastor swmloumei tuang program hei ta kani pi tuang the. Mi tuang church khou ni Ravguangc ruina suaihiamloumei sw di tho. Mathangc khou candidate khou abiak thangc rui question kanei thalou puni. Kumpui thei kamei rui ni ai thaloumei tei nuh the tw e thei nguay twna kumna dawlou pu diu. Kumna mathangc khou phuamling members guay khou ni latthan hei kumna thalou dat puni. Kumna mi tei aniu ruina nzianmei Guangdizuan Panmei kati hei phuamling tuang pastor khang nuh e nuh mak ge twmei tei nuh e thei nguay twna kumna dawlou khang the. Kumlou kan e thei aniu pastor nunc guangloumei guay ruina kakhang hei baanv zay thau lana huayneyloumei tuang taanv tei kumna talou puni. Kumna congregation ni mi khou tei huayney nchamhmei tuang ganv tei laalou puni. Kumlou kan e thei kau ndauhloumei tuang tei minister ruina talou e thei pastor swmloumei tuang taanv tei thu kumna luailou puni. Kum tang kan e thei aniu service hei ni moderator ruina kum sin dat puni, sin tang kan e thei Poubauhmei tuang tak tu tei ni aniu tuang cham khang kummei tuang program thukmei taanvmei ganv khou thu Poubauhmei tuang tak tu hei aniu tu nina re twmei tuang aniu tuang doctrine khou ni nai the kummei zaeng rui mi tei aniu sin puni. Gay the sa kanmei tei kumna tau hei nzianmei pastor kathanc khou katilou ni e. Mi hei nang rui daw chuyna dawlou pu tho. Pou Guangdizuan Panmei, nang mi phuamling tuang pastor khang Ravguangc rui kaulou the twmei nang lwm tha, ngamparymei Pu Ravguangc, Nampou Jisu Khrista khatni Bumaengh Nthanmei khou nang lwm tha? Ai lwm the. Ravguangc ruina khaloumei sw diu. Kumna kaneimei question ni thalou dat ni e. Nthanmei Bible khou hyloumei Ravguangc lat tei phuamling member guay khou nchamlou khang khatni dinc ndauh khang phuamling member guay ta bumaengh panty khou chaengzaylou khang nang nuh tha? Guay, ai nuh the. Ravguangc rui nkhavloumei sw di tho. Kummei thei aniu members guay rui ni ai lat hei thanlou pui the, nguay twna meic gaymei ryanramei sini daw nchamlou pu. Mi phuamling tuang member nangniw guay na ni Pou Guangcdic Zuan Panmei ti hei nangniw tuang pastor swna laa ni tha, khatni kamei le taanv sw ncham ni the twmei khatna khat khat hu khou Ravguangc khou latryan sw ni tha? Ravguangc rui nang nkhavloumei sw di tho. Kummei thei aniu huayneymei tuang ganv tei kumna laalou da kho. Nzianmei pastor nunc guay tei mata khat hei thangc hei kalung nganglou e the kan ni the. Kumna aniu pastor rui ni tangkhung kailou tu khang sw nimei the. Pastor nunc guay tei guanglou pu tho. Kumna aniu rui na baanc zay thau lana kumna kalum puni the, kumna congregation guay rui ni meic gaymei kumna huayney nchammei tei pian pung khe twna ning the. Kum thena meic gaymei huayney ncham ngam tei sw kho. Phay na bo. Kummei thei congregation ni mata khatna dingthaulou kho. Kumna khwan khatna swna huayney kho. Abia thangc nang khamhmei swlou puni, meic gaymei kalum kho. Hallelujah, hallelujah. Ringhmei Ravguangc nang ta daihna thungc ku the. Nang hymdaihmei sw diu, nang guang ni daihmei sw kanmei tha. Sa e, nang na pu Guangcdic Zuan ta nang baanc salou the, nang rui kahylouna suaihiamlou. Pum gay, rari gaymei ni tiilou, ningting takmei ni tiilou. Nang tuang Bumaengh Nthanmei rui na sanzay tandai talou pu tho twna aniu swn khat lung khatna swn. Jisu Khrista ta. Thuanc ku biumei Ravguangc Jehova, nang rui na Phuaibut Baptist Church khang pastor gaymei Guangcdic Zuan Panmei katei hei tiilou the. Ravguangc nang ta daihna thungc ku the. Nang hymdaihmei sw kan ni tho, nang guang ni daihmei sw kan ni tho. Church member guay rui ni katuang lat hei Ravguangc nang lat re twna chulou thaylou lana, kamei rui sa pammei, swan pammei, taanvmei ruaimei kaguay khou tei Ravguangc nang tuang Bumaengh Nthanmei rui kazauhlouna, Phuaibut Baptist Church tei hei ncham chei thaumei khou, kasiamh thaumei khou, mana bammei bumaengh ta khwam ngam khang, healing sw ngam khang, preaching sw ngam khang, teaching sw ngam khang, nang rui na suaihiamlou pu tho. Pum gay zagay khang ni suaihiamlou pu tho, ningting ta khang ni suaihiamlou pu tho. Kanow kana nunc guay khou ni, kaikhunhmei guay khou ni, mi tuang nam khang ni nang rui na suaihiamlou pu tho. Ringhpouc Jisu zaeng khou rui Amen. Ravguangc rui siamloumei sw di tho, salam ta aniu pastor nunc bia thangc rui swlou khou. Gay the dungc kalou pu tho, congregation tuang kham mani salam sw dalou khou. Gay the. Di zan na ding khat talou da. Gay the. Tilou. Athe aniu pastor nunc guay ni kabam bam tei kumna laalou da pu tho. Kumna installation swmei ganv khou aniu tuang riak kumna Bible hei ni kumna tiilou ra rapi tuang the. Mi hei commentary the. Aniu pastor nunc guay ruina Bible pary ramei ganv khou, preaching swmei ganv khou, kalam tei thay suina thay mak the nuh makpui zaeng khou rui Emmanuel Baptist Church bia thangc ruina mi tuang Bible commentary hei nsinlou puni the. Mi hei nang ruina pou lana sin lana, Phuaibut Baptist Church tuang members guay ta kasiamhlou pu tho, bumaengh panty khou zaylou pu tho twmei hei Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc khatni Bumaengh Nthanmei kathumh ruina khatna swmei zaeng khou aniu nzianmei guangcdic zuan paanmei khang nsinlou pi tuang the. Pou guangcdic zuan paanmei tei hei Phuaibut Baptist Church tuang pastor khang Guingapou Gonmei, Pastor Emmanuel Baptist Church ai rui Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc khatni Bumaengh Nthanmei kathumh na khatna swmei zanc khou kau palou pi tuang the. Baniulou. Kummei ta aniu tuang deacon ruina pastor bam khou tei zaylou pu di tho. Ngai the, kummei the, aniu mathangc khou installation tuang pary hei kumna louna bam the, kum thena aniu mata khat nking cham khou twna ning the. Aniu nzianmei pastor kanei khou ruina Old Testament khou rui, New Testament khou ruina Bible tei kumna pou palou kan the. Kum thena meic gaymei mi tuang Bible chiam khou tei mata khatna kha kumna ningtowlou khou twna salou pi tuang the. Muhzwng daihmei Jeremia tw bammeipu tei hei ta kumna kaulou cho twmei tei kumna Bible khou hylou the. Mi kiu thu maanseina sw tipui zaeng khou rui Ravguangc tuang taanv ta nimei twmei thu kung the. Kum tina Jeremia rui ni samei tei, ai thu alau di e, ai ta ngam mak ge twna kumna sa e. Kumna sa ki Ravguangc ruina thu ranvna salou pi tuang di the. Nang ta damh mak khou rui, nang pui bunglungc khou rui, nang ta puanc pat mak khou rui, nang ta muhzwng sw khang kapauhlou kan the twna Ravguangc ruina kum sa the. Hei tei na ram mak nga, nang sa pat pumei ganv khou, ai rui sa o twmei lat tei sa pat pumei ganv khou, Israelmei guay rui mi tei laalou puni the twna kumna salou the. Mi khou aniu zauc pu e the. Jeremia tw bammeipu hei, ai thu ngam mak ge twna kum sa e. Kum sa di ki Ravguangc ruina thu kabalay kachi kaguay tei swn thanlouna Ravguangc tuang taanv hei taanv khang Jeremia tei laalou kan the. Kaneimei khou ruina tabui cho tw e thei, tau pou kei kamei tei Jeremia 1 tuang 4 khou tei aniu how the. Mathangc khou Luk 5 tuang 1 khou ruina 11 khou tei aniu zauc pu e thei, Peter ta, Jakob ta, akhatni John ta kauloumei tuang pary tei aniu how e. Ravguangc ruina aniu ta kauloumei twmei hei, takumhna kaulou bo twmei tei, aniu mi tuang paro khou rui ni aniu howmei kiu thu, Peter ni the, John ni the, James ni, Jakob twmei tei James twna ni kum sa tin the, sa gay gaymei ta abia thangc rui kum sa puni the. Kaniw ganv thumh tei kaumei ganv khou tabui thiak khou pat kan cho tw e the. Kaniw hei khwan nimmei maansei thu de. Kummei cha tiki, Jisu Khrista kha nim zan makmeipu rui na guang lana, kaniw ta nchamlou thena, nangniw nthukmaimei khou tei taguat dat tho, na kum sa the, taguat the. Peter rui na thu kalungning nthanloumei thu, aniu zingbangc tei chiak ganv thang the, kummei cha ki khou khatna sini mphang mak ge, na kum sa the. Kumna sa bammei ganv tei, nangniw chiak tei ganv key tho, twna kum sa the. Maansei swna thu aniu ganv key dat ni mak khe, ryan ni ryan ra ding na. Kummei cha tiki, Peter rui na samei tei kalungning nthanna, ai thu lwm lwm mak ding khe ki, nang rui samei thei lana ganv keylou puni the de, na taw ni taw mak ni kathau mak khe, kamei rui sa ramei thona ganv keylou thena, zay nthukmei khou tei ganv keylou tiki, khou tei kasing kaling thay makmei gayna manc taw the, na kum sa e. Khoutei Peter rui na, baihbaihmei ta tei ni guang ngang khalou tho, hi baihmei ni na gayna, guang khalou tho, khou hei lou kung khalou tho tw tina kumna, kumna ka the thu, hi tei lim key puni tina, kamei rui na baihmei tei ni kabailou the, kum tina guang the, kumna khalou the. Kumna sa tiki Peter ta rui na kum sa the, Poubauhmei, akhou rui na nang ta pat kan tho, twna kamei thu sa na, kalam thu ai hei pammei e tw tuang. Ai pammei e na kum sa e. Kumna Jeremia rui ni sa the, ai thu alau de, ai lat ni sa thay mak ta ramei thu, ai thu kummei thu Ravguangc taanv thu tang ngam mak ge tw the. Peter ni, ai thu paap ngaimeipu de, nang thei lay ngam mak ge, nang lat ni piu ngam mak ge, nang tuang taanv ni tang ngam mak ge na kum samei de. Kum sa tiki Poubauhmei Jisu Khrista rui, nang khou nim bammei khou tei rui maansei nimmei tiswlou puni the twmei khou tei kamei ni lwm kan tuang the, Jeremia ni lwm kan tuang the. Ravguangc rui na kiu ata nkhavlou e tei thu, kumna taanv daihmei taanc pat ngam puni de twmei lwmmei la kazauhna kumna nuhlou pi tuang the. Aniu Ravguangc tuang taanv taanmei twmei hei khou bammei guay ni, aniu hei nthuih tei makmei thu, aniu pammei timei thu, taanv ngam makmei rana de, kum sa ki Ravguangc rui na sw nthanlou pw khou rui na, aniu hei kahu khou biu makmei sw bam sini biumei tiswlou dat pi tuang the. Kumna Peter rui na ai thu pammei de tw bammei tei, hei tei aniu lungning khou Ravguangc tuang taanv taanv nimei hu khou kumna ning patmei, kumna ka thei Ravguangc rui na aniu ta tina kahyloumei, ai thu biu mak ding e, nthanmeipu tuang taanv taanv nimei thu ai thu tanumei da, pammei da, ai ta kumna taanv ni cho twmei ning patmei maansei tei dina sin thowmei tho. Nang aniu hei ai hei liangmei de, ai daic liangmei de, lungc gay liangmei de, apumc gay liangmei de, ngang gay liangmei de, sa aram phuay bui khou ai hei ram nga baihmei mak khe twna ning bammei nunc ta thu Ravguangc rui ni piulou mak ge. Piu ni piu ni tuang ram mak ge. Aniu bammei guay tei, kummei sa ding ai hei pammei ding e twna niamh kei kan e the thu, Ravguangc rui na khou tei piulou tuang the. Sei pastor tana ram mak khe, deacon nunc tana ram mak khe, aniu church member guay tei Ravguangc rui na piulou puni the. Kum sa ki nang rui na nang tuang panty khou ai thu paapmei ram ding e tw e thei thu nang ta thu piulou khang kachaengmei tin the. Kum thena aniu hei paapmei de. God is holy. Ravguangc khou nthan rammei thu, aniu thu sinner, paap rui padingmei, tanumei, phuam phammei, maansei rui na zauclou dat nuh makmei, Ravguangc rui ni nang ta zauc kei pumei ganv khou zauclou dat nuh makmei, tanu kamei, phuam phammei, pheyran kummei tuang e twna kum sa e. Kumpui zaeng khou rui na aniu rana aniu tuang panty hei sei kagualou dat kaluai khang kage nai. Ai thu phuammei ding e, biu makmei ding e twmei ta aniu kagualou dat ni ne. Paul hei ni ta kum bo, ai thu ngam diu e twna kamei hei amu daihmei nunc guay khou tei che lou lana, che khang tiilou o Khristianmei nunc ta kiu ai rai riu ni the tw tina, che tei tiilou tina, Jerusalem khou bammei guay khatni Damascus khou bammei khatni Judea khou bammei kaguay ta tei swluai mansut salou ni the tw tuang na kalungning khou thu. Kamei thu Jisu Khrista ruina Jerusalem khou guangmei ganv ta ariulou mak kan si. Kumna sa tiki ariumei nunc guay hei Bumaengh Nthanmei Pentecost nungc tei tikailou ti tw timei thu, ai ni Ravguangc lat kiu dinc ni the, ai ni Jisu Khrista khang kiu sakhi sw ni the, ai ni kandih kabamv guayna khou kiu Ravguangc tuang taanv hei ta ni the twmei Pentecost nungc tei Bumaengh Nthanmei ruina guanglou rap pumei ganv khou kaniw khou tei decision tei laalou the. Stephen tei reyliangmei swna katuang panty hei kapatlou kan tuang the. Mi tei ni ta kum bo tiki Paul ruina nduang lana hei Stephen ta tei swluai kan tuang hana. Kumna Stephen tuang pheybaanv tei Paul tuang phaypou daeng khou tei kumna galou the tu e. Kumna Stephen tei thei nimei hu khou kalum tuang, Apu le, kaniw thay lam mak re, kaniw ta kuaklou o, twna kamei thei ni khou huayneylou tuang. Huayneylou timei thu, hei tuang ravsuai tei Paul ruina khan hena, as heipu hei Stephen tw bammeipu hei, ai kata zauczihna Khristianmei guay ta rayriuna bam tiki akhang huayneylou dat rui cho, tabui kumhmei tuang cho na. Hei nungc ta kalungning khou tei kahi tawlou thena se. Kumrap tu khou zaeng khat thu Jerusalem khou ruina Damascus tat kei nimei tuang chaeng kamv khou tei takuan tuang a katuang party le katuang team le twna takei the, takei mak ganv khou tei Saul, Saul twna tingkauh thangc ruina kau kei the se. Hei nungc tei kamei ni kumna sa nuang the, Poubauhmei nang thow cho twna kamei kumna sa thena. Kamik ni tiat the, kamik ni how dat mak khe, kariu ganhmei tei tikei timei tho. Kum timei thu kamik ni tiat the. Kumna Poubauhmei nang thow cho twna samei tei, Poubauhmei twmei thu, ai aning sw dat lak khe, atuang panty hei Poubauhmei nang khang ni the, nang thow cho twna kamei thu than nuang ning khana. Ravguangc Bumaengh Nthanmei rui kahilou timei thu, Jisu rui ni kum sa the, nang rui zauczihna bammei Jisu kiu ai the, na kumna sa kan thena. Kading khou tei, ai tabui tuang sw na cho twna kumna sa kan the. Kumna nang Anania thangc tei tat lana kalum tho, nang ta healing sw khang twna kamei ta kan tuang the. Kumna Ravguangc Bumaengh ruina kauloumei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina kauloumei, Ravguangc rui kauloumei twmei hei aniu thu nthuih mak ding e twmei tei, aniu tuang lungning khou, aniu tuang latsa latsa, aniu tuang taanv rui khou kum bammei nunc tei Ravguangc tuang taanv hei taanc taw pi tuang the. Ai ngam diu e twna samei nunc tei thu Ravguangc ruina piu dat mak khe. Niamh kaimei ta tei Ravguangc ruina piulou pi tuang e twna kum sa the. Humble yourself in the sight of the Lord, and he shall lift you up. Jakob 4 tuang 10 khou tei kum salou thena. Nang niamh kay tho, ai thu biu mak ding e, ai thu tanamei ding e, nthan makmei ding e, swanmei ding e, swan baengmei ding e. Meic nunc pang khou ruina ai swaliangmei de tw e the tu kamei ruina zay kau thaulou puni ta Ravguangc lat di the ni. Paul ni kum tuang the, ai thu Jisu ta ni howlou mak ding the. Ai thu Peter kaniw, John kaniw, James kaniw kum mak ding the. Ai thu puan pat khang sini biu makmei nac ding the. Bu chaneina khou ruina puanmei nac kummei ding the, kating tang mak nga puan patmei nac ding the. Jisu ta ni how mak ding the. Ai thu disciple nunc pang khou ruina sini swaliangmei the na kamei thu lou kan thena. Disciple 12 pang khou tei kamei hei kazauh ni the tw tuang e, karana volunteer swna kum sa tuang dina. Ai ni ziap khat sw ni the. Jisu Khrista ta howmei na ruina, Jisu ruina kapouc paloumei 12 disciple, 12 tei na din si. Kum cho tiki kamei thu, ai ni Jisu ta how the. Damascus zaeng khou kata ariu the, amei kahak rui how the, kummei zaeng khou ai ni disciple di the. Kum bam sini disciple nunc pang khou ta ai thu swaliangmei e, kailiangmei kiu ai the twna kum sa kan the. Kummei zaeng khou rui ziap baih baihmei guay thu Jisu ta how the, kaniw thu kaumaimei di the, ai thu how ni how mak ding khe, swan liangmei de, puan pat chanumei di the, kaganv ri khou, kaganv tang mak khou ruina, chau mak khou ruina, pharak khou ruina puan patmei nac kummei di the twna kamei thu kumna niamh kai lana, karana kata tei tina niamh kailou lana kalat sa khou tu ruina aniu thay the, kalungning tei ni thay the. Mi tei First Corinthians chapter 15 tuang verse 7 khou tei kumna sa pi tuang the. Kum zaeng khou rui, sa a aniu rui niamh kai rap e the, Ravguangc thu piulou khang siuna rap tuang the. The Great Commission twna sa bammei hei aniu tuang pastor nai rui ni pou palou kan the. Matthew 28 tuang 16 khou rui nchui tei ni. Hei tei, Bam Jisu Khrista ruina tingkauh ta dat kanimei hu khou tei kumna salou pi tuang ni the. Kamei tingkauh thangc ta datmei tei muang khou ruina phungc ku kan hei se. Kumlana baanchara tei ruina kaniw khou sa the, nangniw taw howmei kumcna, neih khat pi nungc kiu kamei muang khou tuang a kai dat puni the twna kum salou the. Kumna Poubauhmei Jisu ruina sa the, nangniw Jerusalem khou, Judea khou, Samaria khou, khatni kandih kabam guayna khou alam hei dinc tho. Dincna kaniw khou tei ncham chailou tho. Kaniw ta tei baptize swlou tho twna Great Commission twmei thu dai kamei tuang taanv tei aniu khang tiilou pi tuang the. Church ruina taanv nimei taanv hei tabui cho tw the, preaching and teaching. Kum tina missionary ndiu mak tu nuh mak khe, church twmei thu ndiu pat ni the. Pastor ta support swmei na ram mak khe. Cho ki missionary hei makuan lana aniu Ravguangc tuang lat hei aram phuay but khou na ram mak khe, mi tuang area khou na ram mak khe, aniu Longmai zone khou na ram mak khe, Nruangmei pang khou na ram mak khe, jati kaguayna khou, kandih kabam guayna khou mission tuang taanv hei taanv tho tw tina, aramei gandai khat ruina kamei ta pat dat ngam mak khe ki kandih kaguayna khang map tei dalouna huayneyna bam e. Mi hei the Ravguangc ruina kahawmei kiu kandih kaguayna khang lungcsimei tu e the ni, kandih khou lungcsimei gayna nai the, Ravguangc lat chu makmei tu e the ni, Ravguangc lat chu makmei hei gayna nai the. Ni khaluan tei ai Asia Federation, Baptist Federation tuang Pastor Conference khou tat e, kum tiki Asia tuang kalang baina naina, mi khou tei ta billion pangu kandih tuang population hei gay thang thu Asia khou nai bam the. Kumna hei tei tangkhayna di atuina Jisu lam chumei, Jisu zanc chumei hei kandih tuang population hei tangkhayna di an si. Kumna mi tuang Jisu tw bammei zanc na kiu sini kandih kabam guayna khou zilik pat khang, aniu kaikhunhmei guay khou tei talou lana Jisu zanc sa lana, Bible pou pat lana kalumloumei twmei hei nthuk liangmei, daic liangmei the. Tina lunglailou nimei, tina ringh bam phanglou nimei thu Ravguangc ning di the. Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei tw ra kaniw khou kasuklou pu khang na rui ringh bammei phang pi tuang de. Ki aniu thau thu dincloumei hei di the. Kaikhunc kaikhunc khou tagualouna kalumloumei, khatnina kandih kaguayna missionary khang huayneyloumei, mana bammei bumaengh guay khang huayneyloumei hei nthukmei the. Mi tuang taanv hei tau Asia Federation tei rui ni taanvna bam e twmei hei kumna howlou the. Kandih kabam guayna khou rui ni guang ning khe, aniu ni Kuala Lumpur khou tei kumna talou the. Kum thena kandihmei guay hei Ravguangc tuang taanv hei kandih kabam guayna khou zilik pat ni ni thena taanvna, ranvna, tu khang zang khang zip khang thay mak nga kumna taanvna bam gay pi tuang the twmei kumna salou ni pi tuang the. Kumna pastoral ministry khou experience katinna kha lou tawmei tei kumna salou ni the, kham khou. Pastor tuang thau thaumei thu huayneymei, huayneymei the. Aniu Christian sw gut rap twmei khou hei ni number one thu huayneymei. Huayney thay khang ni nchamlou ding the. Evangelist nunc rui, missionary nunc guay rui kumna huayney ni the twmei nchamlou thena aniu ni huayney bam tuang the, aniu pupouc nunc guay ni kumna huayneyna bam tuang the. Kaniw rui sa the, naptu ni khou ni huayney ni de, zem ni khou ni huayney ni de, zip thau datmei ganv khou ni huayney ni de twna nchamlou timei thu aniu huayneyna bam ni khang se. Missionary nunc guay khang ni huayneylou ni de, maanna bammei kandihmei guay khang ni aniu huayneylou ni de, lungcsimei nunc guay khang ni huayneylou ni de, kage naimei guay khang ni aniu huayneylou ni de, pastor khang ni, deacon nunc guay khang ni, kumna members khang ni huayneylou ni de twmei dinclou thena. Kum twna pray without ceasing, tat mak nga huayney bam o tw bammei hei First Thessalonians chapter 5 tuang 17 khou tei ni kumna salou the. Kum thena huayneymei twmei nthukmei the twmei reymei swna salou ni tuang the. Ai pastor the twna mansei sa rui kakhunmei ruina kumna kau thena. Hei ta ram Emmanuel Baptist Church member ni ram mak ge. Kum sw ki pastor the tw timei thu huayneylou e the gay puni mei de twmei kaniw lwm gayna kau tuang na. Kau rap tw thena ai ni pat the, patmei ganv khou tei, taw hei kapui di the, ganvsw ganvdai di the, kum sw ki kamei hei lat ni khat sini sa mak tuang, kaganv khou ni khat sini salou mak khe, kanac nunc khou ni kataw nunc guay khou ni salou mak khe na, lat twmei khat sini sa dat mak khe se. Sa lak ge tw ra de, lat kachu di the, kum kapy kazen ra tw the. Kumna bam the, heipui khang tei kalumlou o na ata kau pui tuang the. Kumna ai ruina sa the. Nang tabui swna lat sa mak bam cho, lat sa tho, nang khang kalumlou puni the, na kum sa thena. Nang sa e hei Ravguangc ruina nang ta tandai talou puni the, nang tuang panty tii kalailou puni the, Ravguangc ruina suaihiamlou puni the, twna ai kakhou sa the, Ravguangc ruina nang ta nzian e, twna kakhou samei ganv khou kamei kum sa thena lat khat sini sa makmeipui ta. Pastor nang khou na thu ai sa puni the, ai aganv khou ni, anac khou ni, ataw nunc guay khou, ai nzianmei marup guay khou ni sa mak khe ki nang khou na thu lat salou puni the, sa thena. Kumna ai sa e thei mak ge the nuh mak khe twna ai bammei tuang the. Two times kamei suicide sw khang karammei ta. Kummei sw ki mi tei fail sw kan the. Tau thu last suicide sw nimei hei ai nkhwanna bam tuang the, na kum sa thena. Kumna karana riang thaeng luai ni the tw bammei tei ni mansei thay panang a kumna lougalou dat tw tina. Kamei thei nuhmei tuang chaeng hei phuna bam tuang khe ki mansei nunc rui bam bam timei thu thei nuh mak khe. Kumna tau thu last chance akhat na khat nai na kamei hei tabui tuang si cho twmei thu ani thay mak khe ki. Kamei hei apu apu kumhmei rilou bam la ni, lang kiu ni, takumhmei tuang last thei khang sw nimei tei nkhwan bam lan cho twmei thu ani thay mak khe ki. Arana sa the kamei samei ganv khou tei, nang thei ni tuang na mak khe sa e, Ravguangc ruina nang ta nzian the, nang ta kalou puni the, gulou puni the, nang khang kalumlou puni the, na kum sa tuang na. Kumna samei ganv khou kumna kalum nimei hu khou tei kaganv ni bam de, kanac ni kataw nunc guay ni bam de. Ravguangc ruina aniu tei hei nzianna kuaklou the. Nang ni nang ganv ta kuaklou nuh dei cho? Kumna nang pui ta kuaklou nuh dei cho twna kanac nunc guay khou tei ni, kataw nunc guay khou ni kum salou tina. Kumna kamei pei khou tei ni salou the. Nang ni kuaklou nuh dei cho, nang ganv ta khatni nang nac nunc guay ta, nang taw nunc guay ta nang kum sa tina. Kumna lat thu sa pat dat khang tei kung hei na ni kaniw hei kum sini, Ravguangc ruina nang ta kuakloumei kum, Ravguangc ruina nang ta nzianmei kum, nang ni sa e hei, nang ganv ta kuaklou nin the, nang nac nunc guay, nang taw nunc guay ta kuaklou nin the, nang pui ta kuaklou nin the, nang pei ta kuaklou nin the. Kumna nangniw khat khat ta kuaklou the tw e the thu nangniw baanzay lou tho lou twna kaniw hei baanzay guanlou the. Kakhunmei guay tei baanzay nana kaniw ta tangkhung kai tho na salou tina. Kumna tangkhung kai lana kalumlou rap tw tuang se. Kalumlou lana kapui ta tei ni kalou the, gulou the. Kumna kataw kanac nunc guay ni kakhunmei guay ta Ravguangc ruina kalou the. Kummei ganv khou kamei hei lunghlaic the. Kumna great change hei guang tuang the. Tingkum kanei kathumh tang apui ni thei de ruina, apui thei kan, karou pey kan na ni ganv sw kan dai. Akai khou pat the, pat lana kamei rui kaning swna ni, apui phaan sw lana, ramh guayna hei tamzat lana kum swlou da guayna hei pui a, katuang lung kalai patmei de, great change, gayliangmei maansei sw dat kan e na. Kum thena pastor nunc tuang ministry hei thei kanimei ta kaloumei tuang ministry the. Thei kanimei nunc guay khang huayneyloumei tuang ministry na. Kung hakmei tuang ministry de. Titna sini suai nuh mak tuang ni. Jalukie khou bam pu ruina sa e. Kamei hei Christianmei tuang meicdaihmei the. Pastor the. Pastor akhang nga kalumlou o tw tuang. Ki hei nung tei, church leader nunc guay, pastor nunc guay, kalum cham khang program na tim tu. Ai guang na puni de, nang khang kalumlou puni de de, na kamei thu ta kan the si. Ta kan rap twmei tang tei kamei thu riang thaeng luaina kumna thei kan the. Kamei rui sa na, ai suai hak ting khe. Talou nimei taanv tei talou mak khou rui. Taanv rey nimei tei talou mak khou rui na. Kumna maansei panty khat thu amaan kaning khe twna kum sa na. Pastor nunc tuang taanv hei katitna sini suai nuh mak khe, kaganv titna sini suai nuh mak khe. Kum thena ai ni baro khou kau puni tat the, ganv khou puni, zing khou puni, ai nap tu bam khou ni kau e the, ai nap tu thak lana kum tat tuang ni the. Kumna pastoral ministry thu kage nai rammei bam khou tei, charap twmei ganv khou tei aniu tat lana taanv khang kage nai the twmei tei. Kumna pastor khou ni salou ni pi tuang the, pastor guay khou ni the, deacon guay khou ni, aniu members guay khou ni salou ni pi tuang the. Kumna pastoral prayer twna kumna huayney ra rabe ram Emmanuel Baptist Church ni aniu Baptist tuang doctrine, kaniw huayneymei tuang worship swmei tuang khou tei ni lou bam thena rammei ni swzau khou na pastoral prayer twmei hei pastor tuang ravsuai, pastor ruina members guay khang huayneymei tuang ganv twna kumna lou ra ra hei na. Loumei ganv khou pastor tu suai ntanglou ni the ki suai ntang khang ni maek ding han si, suai ngam mak tuang ni. Kumna Koreamei kaniw ka thu thuanckumei tuang ravsuai hei minute 15 daw suai lana minute 45 tei kumna kage naimei tei huayney ra rabe. Aniu thu thuanckumei ravsuai sini tii khang kaganv maek tu kumna aniu sw ding e. Kumna sa ki, church tuang deacon nunc gaymei tiiloumei, leaders gaymei tiiloumei, men tuang, women tuang, youth tuang, Sunday school tuang, aza nunc, student nunc gaymei tiiloumei khang ta aniu thuan lana, kandih khou nai bammei kaguay, pat guay, tuzang khang, pheyban khang, kansam khang, kage naimei guay tiiloumei khang ta aniu thuanc kuna bam khang kage nai tuang. Hei tuang ravsuai tei sini sanganv ravsuai na se. Aniu khang lou nimei tei thu katinna kha, duidunna kha, mi ni kanei kathumh khou ni suai nuh de. Kumna pastoral prayer khou, arana huayneymei ganv khou, kaniw rui testimony tii guang dana de, members nunc rui. Nowmei khang huayney nimei ganv khou kazanc one by one sa kan ni the, sa ni sa de, samei ganv ni nai de tiki. Kumna kaganv maek makmei ganv khou, kapy khou sumei, kapumc khou swnu nau nianna bammei, kalung khou swnu nau nianna bammei, kaphay kabangc khou swnu nau nianna bammei guay tei nang ruina healing swlou tho na ai sam mak kha huayney tuang de. Kum tiki members ruina as nang, azanc ni salou mak khe kum cho ki, kaphay sumei, kabanc sumei, kapumc sumei, kapy sumei gay dat khang nang huayneylou khou ta ani kathuplou ra twna ma salou tiki gay dat the na kaniw testimony tina. Pastor nunc guay thu kumna suailei sik singa bam khang ni kage nai ning khe, suai tang ngam mak sini, kumna aniu congregation khang a huayneylou ti thei, kaniw hei healing ni guang the, Ravguangc tuang blessing tei ni guang the twmei hei kumna ai ni lou tawmei tei kumna salou pi tuang the. Kumna thukmei thu aniu pastor nunc rui, deacon nunc ruina kai khou gualana huayneymei hei ani kum sa bam tuang the. Baih baihmei khang huayney ngam mak sini, galau nunc khang khou huayneylou the de, kataw kana nunc guay khang thu huayneylou the de na kum salou tuang. Kummei ganv khou kaniw ruina huayneymei tei puipu rui kahaw liangmei kani kanac khang ni nching huayney nimei ha. Kumna kaniw khang huayneyloumei tei suang sini kataw kanac nunc guay khang huayneyloumei ta lou nina. Kumna, ai non-Christian kakhou sini, ai Dimapur khou bammei ganv khou tei, kalumlou ni thena gu ti tei, hei non-Christian tuang karopou nunc tei rui sa tuang na. Hei kalumlou riu, na kum sa ra de kaniw thu direct. Kumna, Jisu zanc ni sa riu, hei de si kaniw a. Jisu zanc sa ni thei, Ravguangc rui na pumtan tiilou timei thu. Kalumlou riu, Jisu zanc ni sa riu, Jisu pary ni raclou riu tw ra de, guarap tu khou kum sa ra de, e pou gay the, anei kumna khat khat ta zauc thayna, bam khou na de na tarai guang thena, chalou pat the si, ai pou ai cha zang ngam mak khe na kum sa the. Ai tabui sw an cho, aniu puipu riu the ki, khat khat daeng khou talou e the, cha zang nin the ki na kum sa the. Ai thu cha zang e the thu kalum mak ge the nuh mak nga the ki na kum sa the. Kum e the thu nang akhang khou huayneylou, kalumlou riu de na kum sa the si. Akai khang khou kalumlou riu de. Nang cha khang kiu na kha kalumlou ra ho na kum sa the na. Kum sa, e gay the. Kum e the, nang taw nunc lari hei khang khou kalumlou nuh puni e na kum sa de ki. O, hei ka thu nuh the, lari hei khang khou kalumlou tho tw tuang. Kumna pou nang, swnu na nian bammei the, kummei khang kiu ni kalumlou ho ni tu. E, swmei nuhmei khang kiu ni kalumlou ra na kum sa de twni. Ai kum kalumlou e na. Kum bammei karopou nunc guay ta, ai bammei ganv khou tu kaniw convert sw pam mak khe, Christian sw pam mak khe ki. Jisu zanc sa lana kakai khou guang a kalumloumei tang tei thu. Ai Dimapur nganv na de ki Christian sw ngam pri bam he na. Ai bammei ganv khou tei ni kalak ruhna tachat thu Christian sw pat re. Non-Christian nunc na gay de na Dimapur khou ni. Kohima khou ni na gay de. Kumna asei khou galou tuang the. Kalam thu ai, kaimun zat tei guat ti the kaniw e, gala chaeng ta dat kan de si. Pastor ata kiu thu, sani lou mak hang the, aguay ni lou mak hang the, kumna pakdok ra ra kan tuang. Kaniw ni tingkauh Ravguangc chap ri ta ai bammei ganv tei kahaw thau the si. Pakdok la thu pastor ta ariu la rui ho tu salou ti bi za de. Kumna pakdok ra kan tuang the ki. Kaniw guay tei, kaniw bam mak sini ai kai khou guat lana kalumlou de. Kalumloumei ganv khou ta kaniw, ai nganv dammei ganv khou convert sw pat ngam pri bam tuang. Ravguangc thu charynmei tuang taanv daihmei talou en se. Aniu huayneyloumei tei suai mak nga kamei rui daulou de, nzau dat ri tho. Kaniw taw nac nunc guay khang kumna kam gualouna aniu huayney chuyna huayneylou ni the. Jisu pary raclou ni the twmei kumna salou ni pi tuang the. Pastor tuang thau thu, daic liangmei, nthau liangmei thu, huayneymei prayer hei the twmei kumna salou ni pi tuang the. Kaneimei khou thu tabui cho tw e thei, Bible nchamloumei, kakum kaganv thay mak nga Ravguangc lat tei nchamlou o twna kumna Timothy khou tei kumna sa the. Kum thena aniu thu kaganv thay dat mak khe, kumna kakum kaganv thay mak nga tingriu khou ni, neihtan khou ni, zingbangc ni, kalan ni, dinna bam ra ni the. Psalm number 1 tuang, 1 khou rui na 3 phau tei zauc pui the. Aniu Ravguangc lat tei kathayna bammei nunc tei thu fruitful, kaniw tuang panty khou tei kathay gayna thay puni the, kaniw nac nunc guay tei success sw puni the, zauckauhmei phang puni the twna kumna sa pi tuang the. Kum zaeng khou rui aniu pastor tuang thau thu tabui cho tw e, huayneymei number one, kaneimei khou rui na Ravguangc lat dincloumei, Ravguangc lat kathaymei. Aniu ni pou the, aniu tuang church member guay khang ni dinclou the, hei nai the. Kumna preaching and teaching. Preaching twmei hei Jisu ta thay makmei nunc khou tei preaching swloumei, Jisu nang khang theiclou the, khatni ringcthau dat kan the. Nang ta lou dat khang neih khat nunc kiu guangna puni the. Nang ni lwmlou e the, kamei theimei kumna thei sini, kamei ringcthaumei kumna ringcthau dat puni the. Neih khat pu nunc kiu aniu ta lou dat khang Jisu Khrista guangna puni the twmei dinclou rap tu khang a de se. Hei la rui salou rap khang a de. Kummei tei thu good news tw bammei kiu hei ra de, hei baihmei na theiclou the khatni ringcthau kan the. Twmei good news tina, zaeng neih khat guangna puni the tw bam ni gay cham the na se. Hei lam hei na kha aniu pastor, deacon nunc guay rui na dinc nin the. Hei na ram nga aniu church member guay ni kumna dinc bam nin the. Christianmei guay thu Jisu pary hei kumna rau ni the twmei kumna salou ni pi tuang the. Kumna kaganv maeng a samei kiu, taeng mak nga huayney bam o twmei ni nai the, taeng mak nga kakum kaganv than mak nga, zingbangc kalan than mak nga, Ravguangc lat rui dinc o twmei ni kumna salou the. Kumna zaeng rui mi hei aniu piu lana taanv khang tei pastor nunc khou swlou pi tuang the. Kakum kaganv maengmei twmei samei thu, hei nung thu ai preaching sw nang lak khe twna sa dat nuh mak khe na, kage na ra khou huayneylou tu the ni huayney, preaching swlou tu the ni swlou tu ram ni the se. Sa khou ai ngam mak khe twmei ni nai ke, ngam makmei tei nai nuh mak khe, naw bam khatni preaching sw, meic pum gay bam khatni preaching sw ni the. Kum thena, aniu ni mun puang puangmei hei kum ding sa, sai daw hei, season maengmei puang bammei mun puang na gay na, kumna, sai aram e, aram Emmanuel Baptist Church khou, pastor nunc guay guang lana, church mei nunc guay guang lana annual meeting bamlou the. Kumna November khou tei ni akaipui rui na mun bang hei linglou twna, puang khou puang kahaw ning khe hei ganv khou tei ni. Kumna sa ke December khou tei Sunday school mei teacher guay guang dat lana training laalou the, mansei 1000 daw guanglou e. Hei galau nunc guay tei ni sai ta. Khoutei puang kare bam tuang hei se, taw ni puang bammei sana rei tw bam tei ni, tabui cho aniu tuang lay khou ta mu dat the se. Sana na pian ta twmei ni, hei kumna sa the, gold, marigold twna ni sa kum the. Kaganv mak khe na linglou ra tei thau rap tuang ni hei se. Kakum kaganv mak khe, kumna lingloumei mun puang tei kumna thauna bam tuang the, how ni how gay ding khe. Kumna mi rammei thu, church guay mun puang hei decoration hei swlou taanv, mun puang khatna sini kumna dungclou taanv. Hei kiu ni artificial ra makmei, origin ni, aniu karim patmei namh gaymei, taw hei, aniu ni lau khou ni ling ning ka rang khat se, gold, marigold tw bam ta. Arammei la khou tei si ai taw mu sui ta rama. Sana na pian tw bam. Sana rei ni, aniu ni sana rei rana kau din the. Hei thu, karik karuh ni guang dam mak khe tu e linglou bam khou. Japanmei ni ling e ta, aniu pupouc na ni ling ning e cho kai daeng, si laupou daeng khou. Kumna scientific swmei tuang gay kamei, karim namh gay kamei. Kumna karik karuh maengmei tuang mun the tu na. Kumna aniu ling bam khang kage nai ding e. Kumna kakum kaganv maeng a puang a bammei mun puang hei precious ni kaman kummei thuk kamei tuang ni the. Mi hei aniu taanna bam khatni kage nai ding khe twmei kum laalou the. Kumna aniu ni gospel sandoumei gayliangmei tuang cham ni thena, hei thu kakum kaganv nai dat nuh mak khe kumna, kaganv thu nraulou ni the, tina ringcthaulou ni the twmei kumna salou ni tuang the. Khamhliang khou aniu members nunc rui na tabui kumhmei tuang sw ni cho tu thei pastor ta support swmei. Aniu Baptist Church thu pastor ta support sw ni the twmei tuang nai the. Kum mak ge tha aniu church ni loulou mak ge na. Phuaibut Baptist Church twmei zanc hei gay thu gay ding khe, phuaklou the arammei leader nunc guay rui. Ai rui na thu fellowship tw ni the kum de nchumh the na thu sa bam tuang na. Aniu Baptist rui na thu, church na pung pham ma katuang pastor ta support sw ngam mak tu the fellowship tu na aniu Baptist tuang doctrine khou thu. Kum cho ki arammei gandai nunc ni, Phuaibut Baptist Church twmei kau ni the se. Kau ni the tu kum kau dou na ani kum sa tuang ni. Kumna arammei Phuaibut Baptist Church sei pastor ta support sw ngammei members nunc nai ni tuang. Tau mei rammei kiu thu Baptist tuang khou tei maansei baptize swmei ganv sui thei church sw nuh de na ni sa na. Kum cho ki mei rammei thu church ni nthiam nthiam the, kumlana tabui cho tulop tumei rana ni na kaniw income naimei rana din se. Baptist Church guay thu income na ngam pri tu ni de twmei tuang nai na aniu tuang doctrine ni na ni. Baptize sw kan ni the thu baptize sw kanmei tuang fee de ni ti ni din se. RNBA khou ti ni the, RBCC khang ti ni the, RBCC ruina MBC khang ti da, MBC ruina CBCNEI khang, CBCNEI ruina Baptist World Alliance kaniw khang kumna mathang mathang tii guang tuang din se. Kum tina income mei nai ni de tu tuang ni the. Kumna pastor tei support sw chuyna sw khang, aniu ruina kakhang pheyban the, tuzangmei tuang the, kai the, kasiamhlou khang kage nai ding khe. Nagaland kaniw thu kai ngana kasiamh mu siamhlou ding the. Tulop tiimei na ram nga. Sa e, ai ruina rou bammei aniu khang application sw mak bam nuh e tiki, meic rammei rui swmei thu, tulop e thu extra de the siana. Kaniw swnu na niang kaipu khou piu khang akha marilou tuang the tu e. Tuzangmei khatni phungc guang the, pheyban khatni phungc guang the. Kage naimei guay tei members guay ruina supply sw tuang na. Kumna sa e, pastor installation sw ramei thu pastor tei tu kumna support sw ni cho twmei tei ni kumna salou pi tuang the. Kumna ai Nagaland khou bam khou tei, kumna bu pum hei asa khou thingnui panu liulou de na kumna tii tan tu bammei ni nai ding se. La khou ruina ngauna ta ni makualou ding hei kaniw rui. Kumna zauc gay maimei church rui tu mak sini na kaniw individual rui sini kumna makualou bam ding the. Kumna pastor tei tu kumna support sw ni cho twmei aniu members guay ruina kakhan tho. Ai ruina sa bam tuang e kiu kum chang kumna, nangniw pastor kai khang ganaeng bang khatna sini linglou o. Aniu thu tung bam bam sini pastor kai tana ho ti tulou o na ai kara ra khou kiu na kum sa bam tuang na. Kumna aniu ni nap pu tu tan tu ding e, nap tham, nap sam kg khatna sini tiilou, ganaeng bang khatna sini tiilou. Kummei thu aniu ni tii ngam ding cho, tii nuh ding cho twna sa bam tuang na. Mi example kummei de. Kumna aniu pastor tei support sw chuyna sw bam khang kage nai the twmei kumna salou ni the. Kaneimei khou church attendance hei ravkai ku chuyna ku ni de. Ravkai ku chuyna kumei ruina, tabui kum bo tiki Americamei nunc rui thu changmei ganv khou, ravkai kumei nunc thu divorce twmei thu nowpu ntammei twmei mak ge twna nai bam sini, sing khat khou akhatna kummei kaneina kummei din se. Kum zaki ravkai ku makmei nunc hei agay agi lana nowpu kumna ntam ra ra bammei tuang the. Seitaan ruina thu nang kaikhunc tei sw kasi khang twmei ding khou, Ravguangc rui thu nang kaikhunc hei, Ravguangc ruina nzianmei kumna kanow ta kaganv ta nzianna, neihla zaeng gayna bam khang tw tuang e se. Khristian khou galiangmei thu Old Testament khou samei kumna, nang tuang ravkai khou aluanna ta bammei tei, ravkai ku khang ta bammei tei, Rav ta kalum nina ta bammei tei, gayliangmei tuang panty ding khe na kaniw ta Babylon thangc nim tamei ganv khou kaniw rui sa na. Kumna ravkai ta kho twna kanow le, kaganv le, kanow kazauhna ta guangmei tuang chaengkan tei gayliangmei din se. Hei suang gay damei aniu kandih khou mak khana, Rav ta kalum kho twna nowpu nchamc lana, now tan duang lana guangmei twmei hei gayliangmei tuang chaengkan the twmei ni kumna salou nimei tuang the. Delhi khou mata khat bammei ganv khou, karapou hei kamei ta ngam mak gana kaniw hei gari khou guang rap twmei hei, kumna mbung a guay ra si ravkai khou ta guangmei sini, mbung a, ai karapou e, karapei e twna kaniw ning mak gana, tingriu tini karapou ni karapei ni guang, kumna chabuanna ni guang, ravkai hei padik tiat tina, nangniw ni talou e the, ku ni ku bam puni, Free Church twmei ta Green Park khou, hei tei ai ku bammei tuang church the. Hei nunc hei, kumna maansei gay tan ta timei thu kaniw hou kala phay chanei thu tin the. Kumna church tei ni dai thu dai ha ram mak ge, aram Emmanuel Baptist Church song khou thiammei de. Kaniw hei kapaeng khou tei sini guang niamei nunc guay thu ding tuang de na si. Ding bammei tei khwanna kum bam gay tuang de, pari tei luai mak sanmei ding a khwanna nking bam gay tuang de na. Aniu thu as bammei ram thuna ta dat kani ding e se. Kum cho ki kaniw thu ravkai ku ni chang a ku e, Ravguangc lat tei nking ni chang a nking the. Kummei zaeng khou rui aniu ni ravkai ku chuyna ku nin re, mi pastor zaeng khou rui ku bam tuang e, Ravguangc ta thuanc kuna, Ravguangc ta thuanc ku the twna guang khang nina ravkai khou guangmei hei aniu, ai sa kamei tuang mi ram ta thuanc ku khang guang tuang ni hei se. nai khang aram akhatna ni, aniu thu nai khang guang ni cho, aniu khang kage na tei ravkai nzuan guang aram, church sw ni kumna, lakhwan chwn cham ni guang a kalum bam gay na. Ravguangc ta thuanc ku khang guang ra ni the, Sunday pum hei ku chuyna ku ni the twmei kum salou ni the. Twmei khou rui na tei ti chuyna ti ni the, Malakai 3 tuang 15 khou tei. Nangniw suaimei kiu thu tabui cho tw, atuang how tumei tei the tw na se. Ai, tiko ruh phang tiko khat thu ti ni the, tiko phay phang the, tiko ruhna thu ti ni the twmei tuang nai na. Mi tei thu Ravguangc rui na atuang de tw na se. Kummei tei thu aniu thu tithe tei thu aniu tuang rap mak ge. Aniu thu aniu tuang de na tithe ti mak sini, ning dat de na aning sw ni de tw na. Kum sw mi tei Ravguangc rui nuh mak ge, Ravguangc tuang de, kumna offering tii patmei, lungcsimei nunc khang tiimei tei thu Ravguangc khang tii chang tuang ni the. Pastor khang tii bammei, kumna the kage naimei ganv khou. Kage naimei khou ni tii ni do aniu ha. Needy people twna kum sa na, meic rammei rui thu sa nuhmei ha. Kage nai ram khou tang khalou tu tang khaloumei tei ni, aniu Christianity tuang thau the se. Kum thena mi tei ni taanc chuyna taanc ni the, twmei. Nang tuang sialan naimei bam khou tei nang lung ni nai e twmei kumna church ta nzian chang e the thu, church khang tithe tei phungc guang e the thu, nang lung lou bam e twmei. Nang rui sa bam mak sini, meic baihmei rui sa bam mak sini, Ravguangc rui thay bam tuang hei na. Mi tuang Phuaiboi Baptist Church tei nang nzian bam e twmei kiu nang tuang tithe tii guangmei tei the se. Nang lung ni khou lou bam e twmei tei kumna thay tuang ni the. Arammei guay thu tithe ti chuyna tii ni the, pastor ta support sw chuyna sw ni the, khamhliangmei khou witnessing Christ, Khrista ta dinc dakmei. Acts chapter 1 tuang verse 8. Christian tuang thau hei huayneymei the, ravkai kumei the, kumlana khamhmei khou Ravguangc lat dinhmei. Aniu muang rui dinc pat ngam mak khou ni nunc e katuang tuang talent bai timei thu kum sw ki. Pu nunc rui pu nunc khou lungcdauh ni tuang Khrista ram gay tei nang rui lialou ni tuang. Pui nunc rui pui nunc khou Khrista ram gay tei lungcdauh ni tuang. Kumlana chabuan nunc rui chabuan nunc khou, galau nunc rui galau nunc guay khou kumna lungcdauh ni the. Saidaw tuang ministry thu kumna tat tuang the. Aniu galau nunc khou dinhmei hei, galau nunc thay khang kung e sini. Kum sw ki kaniw nchamc kumna sa the kaniw ni bap tau gay tuang. Pastor nchamc hei kha khou pari ro the, bap tau gay thena. Kum sw ki baihmei le pari romei ganv khou kumna guang tang makmei tei ni azuh nai pi tuang de. Kum tina karian karianmei khou, karup karummei khou kumna pari hei ro lana Jisu pari hei ro ni the tw tuang the. Ai Acts chapter 1 tuang verse 8 khou tei thu, nangniw Bumaengh Nthanmei tei nangniw khou kailou pwkhou pumtan lou tow puni se. Bumaengh Nthanmei tei guanglou mak the aniu pumtan lou tow ngam mak ge, Ravguangc lat ni dinc ngam mak ge, Jisu zanc sini sa pat ngam mak ge na. Kum sw ki Bumaengh Nthanmei tei lou, guanglou e tei thu, aniu dinc mak tu nuh mak khe se. Tazuanghmei nunc thu nap tu mak ge, nap tu mak ding hei na Ravguangc lat dinc mak ge tha. Ganv khatna khou sini ta palana dinclou ni the, dinc tang rui nap tu ni the twna kum sw bammei ni nai the. Kummei zaeng khou rui aniu Bumaengh Nthanmei tei nang khou guanglou puni the, nang sa ngam sa ngam puni the, taanc ngam puni the, pumtan lou tow puni the. Hei tang khou Judia khou twmei thu aniu nchamhmei Jewsmei lang khou ni Judia, Samaria twmei thu aniu jati bammei khou the. Khatni na kandih kabam guayna twna kum sa na. Aniu ni ning a bam tuang, as Phuaiboi khou guay tang khou rui na RBCC khou sw ni de tw dat nuh mak khe na sini. Phuaiboi khang ni aniu ta nin the, RBCC Nruangmei guay khang ni ta nin the, jati baihmei guay khang ni aniu ta nin the. Kumna aniu Christian tuang ministry thu kumna ta nin the. Pastor ni ta nin the, kumna members guay ni ta nin the twmei kumna salou nimei tuang the. Kumna sa e pastor installation khou guanglou bam gaymei guay khou Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tei mbuna tiiloumei sw di tho, khatni katuang cham hei kandih kabam guayna khou dinc pat ngammei tuang pumtan ni tiilou puni tho. Ravguangc rui na mathiuna khou suaihiamloumei sw di tho.